Tere päevast kõigile, kes on sõjapool ekraani. Soovin teile head Kaitseliidu 11. aastapäeva, sest täna just tähistab Kaitseliit oma sünnipäeva. Olen brigaadikindral Riho Ühtegi ja räägin teile täna pisut Kaitseliidust. Minu enda Eesti kaitseväeline karjäär algas samuti Kaitseliidust. Olen üks esimesi kaitseliitlasi Eestis, ehk siis astusin Kaitseliitu juba 1990. Aastal, vahetult peale Kaitseliidu taasloomist. Edasi olen teinud karjääri kaitseväes erinevatel ametikohtadel. Väga pikalt olin sõjaväeluures tervelt 15 aastat ning olen olnud erioperatsioonide väejuhatuse ülem ning olen jõudnud kahel korral Afganistani missioonile. Ja olen olnud ka lühikest aega Gruusia riigis Eesti kaitseatasse. Olen õpetanud ka Kaitseväe Akadeemias tulevasi ohvitsere. See on minu taust. Viimane aasta olen ma olnud Kaitseliidu ülem ja järgmistel aastatel, 3-4 aastal kavatsen seda tööd veel jätkata. Räägin teile täna Kaitseliidust. Ja Eesti Kaitseliit on väga unikaalne organisatsioon. Kõik meie välissõbrad, kes käivad Eestis, ikka imestavad kogu aeg, kuidas meil saab olla selline organisatsioon, kuidas saab nendel alustelda, põhineda ja kõik tahaksid endale ka taolist organisatsiooni. Paraku on Kaitseliit väga unikaalne organisatsioon, oma ainult Eestil. Ja täna võib-olla natukene räägin sellest lähemalt, mis see tähendab. Kaitseliit ju loodi 1918. Aastal, 11. novembril, kuid enne seda oli juba vabatahtlike algatuse korras loodud omakaitsesalgad erinevalt üle Eesti olemas ning need tegutsesid siis ajal, mis oli väga keeruline, oli ju käimas esimene maailmasõda, mis ei olnud veel lõppenud selleks ajaks, kuid juba rindel pööratusid tagasi üksused, oli vaja kaitsta oma kodusid ja kohti nende maratööride ja erinevate röövlijõukude eest. Ning see, siis Eesti inimesed hakkasid moodustama omaalgatuslikult selliseid kaitsesalku. Ja 18. aastal siis otsustati riigi poolt, tol hetkel okupatsioon lõppes, mäletatavasti samuti 11. novembril 18. Ja samal päeval loodi siis, ühendati siis need omakaitsesalgad organisatsiooniks, mis sai nime Kaitseliit. Me võime lugeda Kaitseliidu isaks seda meest, kelle kuju siin Tallinnas Toompea 8 kõrval võite näha. Nii et kui Tallinnasse satute, kes eemal on, siis kindlasti käige Toompea nõlvalt läbi. Täna on meil seal väljas ka soomusauto. Aga see mees, kellest ma räägin, on siis admiral Johan Pitka. Ja kuigi ta ei ole ise kordagi olnud Kaitseliidu ülem, on tema olnud see mees, kelle idee ja on olnud siis ühtseks organisatsiooniks Kaitseliit koondada, mis siis 18. aastal tehti. Vabadussõja ajal oli Kaitseliidu väga oluline roll. Eesti riik oli veel uus, nõrk ja ei olnud veel paljusid teenistusi loodud ja Kaitseliit tegi väga palju asju. Alates sellest, et tehtid politseiülesandeid, tehtis mobilisatsiooni, sundvõõrandamist, korjati varusid kokku, peeti isegi kohut, valvati isegi vange ja kõike seda muud tegevust. Nii et väga lai spektra erinevaid asju. Ja võib-olla sellepärast aga ei olnud, sai mõnede inimeste silmis natukene ka pahameelt, sellepärast, et sundvõõrandamised, sundmobilisatsioon, mis tol hetkel oli vajalik, viidi läbi siis kaitseliitlaste jõuga. Ja seepärast peale vabaduse lõppu leiti, et Kaitseliidu taolist organisatsioonil on vaja ei ole. Sõda on läbi, kõik on hästi ja võime edasi õnnelikult elada. Paraku see nii ei läinud ja kõik olete kuulnud ju detsembri mässust aastal 1924, kui Nõukogude Venemaa poolt initseeritud kommunistid üritasid siis Eestis riiki pöörata. Ja see oli see pöördemoment, kui Eesti riik sai aru, Eesti rahvas sai aru,
et ikkagi ei piisa lihtsalt nendest kaitseorganisatsioonidest, mis meil olemas on. Eesti on väike riik, siin ei saa kunagi olema suurt armeed ja suurt politseijõudu. Ning tuleb taastada see vabatahtlik organisatsioon, milleks siis see kaitseliit iseenesest oli. Ja nii oligi, et 24. aastal kaitseliit uuesti taastati ning nii ta pidas vastu kuni aastani 1940, kasvades siis tohutu suureks organisatsiooniks. Eestis oli kaitseliidus üle 40 000 inimese ja kaitseliitlase tunnuseks oli siis selline valge käeside tekkis aja jooksul, mida me siis tegelikult tunnusena ju kanname ka täna siin. Siin on paraadipilt 25. aastal, kus te näete, siis on meestel käesidemed käe peal. Ja kaitseliit täitis täiesti erinevaid ülesandeid, oli siis erinevate toetusülesandega riigivõimule, siis täitis erinevaid sisejulguleku ülesandeid, kui seda vaja oli, aitas politseid, õpetati välja tegelikult sõjaväe toetuseks ja kõike see sama enam vähem, mida ta teeb ka täna. Üks oluline osa sellest oli ka siis rahvakehaline kasvatus, mida peeti toona väga tähtsaks ja kui te kuulnud olete või teate, siis kehaline kasvatus on ka täna paljuski kaitseliidu üks selliseid ülesandeid, spordi levitamine. Oma liikmeskonna sõjaline väljaõppe või sõjaks valmistumise õppe oli üks tähtsamaid asju, mis juba tolla ajal kaitseliidu jaoks oli ja kaitseliit nii muutuski kaitseväe kõrval teiseks suureks jõuks, mida oli siis võimalik sõjakorral kasutada. Kuna kaitseliidus osalesid vabatahtlikud, siis tema liikmeskonna motivatsioon oli ääretult kõrge. Ja seetõttu oli ka see, et paljud kaitseliidu liikmed pandi 40. aastal vangi või läksid metsa, ja kaitseliit oli esimene organisatsioon, millel korjati relvad ära ja varustus ära. Nüüd, ja nii lõppes tegelikult kaitseliidu ajalugu siis enne okkupatsiooni aega. 90. aastal tulid Eesti mehed ja naised kokku selleks, et siis taastades organisatsioon tuletab meelde, et ei olnud veel Eesti Vabariigi 90. aastal, seega võib lugeda seda natukene põrandaluseks organisatsiooniks. Ja 17. veebruaril 1990 Järvakandis siis tuli uuesti kokku ja loodi uuesti Kaitseliit. Kaitseliit on nüüd arenenud nende aastate jooksul suureks organisatsiooniks. Täna me võime öelda, et Kaitseliit on kõige suurem riigikaitseorganisatsioon üldse. Kaitsevägi on väiksem, politsei on väiksem, nad on koos vähem kui on Kaitseliit. Meil on täna Kaitseliidus 25,500 liiget. Kelles ja me ja need liikmed ei ole ainult mehed. Et liikmed on ka naised ja noored. Kaitseliit ise jaguneb siis üle Eesti 15 malevaks. Ehk siis kui sõjaväes on, eks ole, kaitseväes on brigaadid ja pataljonid, siis Kaitseliidus on malevad ja malevkonnad. Siis need jõud 15 malevat. Mille koosseis on siis maakonnad, üksikrühmad ja nii edasi. Ja kaitseliidu liikmeskond isenesest on hästi kirju, nagu ma ütlesin, on mehed, naised ja noored. Et siin on selline pilt, kus on nad kõik peal. Ja ütleme siis nii, et mehi me nimetame endiselt kaitseliitlasteks või ongi kaitseliitlased. Naised on naiskodukaitsjad, poisid on noored kotkad ja tüdrukud on kodutütred. Nende kui me räägime sellest suhtarvust, siis kaitseliitlasi on umbes 15 000 ja naisi on peaaegu 3000. Noortest on siis nii, et tüdrukud on natuke rohkem üle 4000 ja poisse on siis alla 4000, et need on need numbrid. Ja isegi sellisel puhul me saame öelda, kui me nüüd jätame noored välja ja räägime ainult täiskasvanutest, siis me ikkagi ütleme seda, et see on kõige suurem riigikaitseorganisatsioon üldse. Noh, millega tegeldakse? Mehed loomulikult põhiliselt tegelevad siis erinevalt sõjalise väljaõppega. Pilte olete kindlasti näinud. Paljud on ilmselt ka kokku puutunud ühes või teises kohas kaitseliidu õppustega, näinud selle toimumist. Ja täna oleme me siis seal, kus me siis
kaitseliitu relvastame ja varustame siis kõige moodsama varustuse ja relvastusega, nii nagu ka kaitseväes on. Ehk siis, kui me võrdleme siin kahte pilti, näiteks seda, kus sa näete siis täna kaitseliidu relvastus olevat varustust ja relvastust, mis paistab võib-olla natukene vana, aga töötab väga hästi iseenesest, siis täna järjest enam me lähme sellise moodsama varustuse peale, kus enam kaitseliitlane ei eristu tegelikult kaitseväelasest absoluutselt mitte. Ja meeste ülesanne ongi siis põhiliselt tegeleda sõjalise väljaõppega. Nüüd lisaks me ei tegele sõjalise väljaõppega, vaid vajaduskorral oleme valmistanud politseid aitama. Siin on näete üks selline märuli politsei või märuli situatsioon, kus siis tegelikult on, oleks valmis ka selliseid rahvarahutusi vajaduskorral maha suruma. Paljud teist ei tea võib-olla, aga 2007. aastal meil olid sellised rahutused siin Tallinna peal ka näiteks. Ja see on see, millega kaitseliitlased siis põhiliselt tegelevad. Ehk siis valmistuvad tegelikult riiki kaitsma relvaga vajaduskorral. Naised on siis naiskodu kaitse, olete näinud kindlasti sellist musta kena vormi, milles naised käivad, aga see ei ole enda ainukene vorm. Iseenesest naised väga palju panustavad ka erinevates kohtades, et osa nendest osaleb väga aktiivselt ka sellises militaarosas. Siin on näite rõõmsate nägudega naised, kes siis teevad seda sama, mida mehed näiteks siin väliharjutustel ja õppustel. Samasugune laiguline vorm seljas nagu meestel. Ja kuigi iseenesest naiskodu kaitse rohkem keskendub sellise elanikkonna kaitsele ja tsiviilpoolele, siis ometigi on ka päris palju neid, kes teevad sellised sõjalist väljaõpet, nagu siin näete, on raadio alane väljaõppe käimas. Ja üks selline valdkond, milles, kus naised on kindlasti omala spetsialistid, on siis meditsiiniline väljaõppe meditsiiniabi, mida siis tehakse päris palju. Kõik on rääkinud üsna tihti sellisest naiste võimekusest toita hästi supiköökides inimesi ja et siin on üks selline supiköögi pilt ka ja tõesti need toitlustajad on väga olulised. Võib tekida küsimus, et, no, et mis see on, et supi leeme liigutamine, aga tegelikult on niimoodi, et kui me räägime kriise sõjast, siis võib see olla äärmiselt tähtis tegevus. Noorukokkad olete kindlasti näinud riietust, mida nad kannavad, sinise kaelarätiga ilus vorm isenesest ja see on nende siin tavavorm, kui me nii võime nimetada. Aga neil on ka teine vorm ja kus nad siis tegelikult teevad sellist taktikali harjutus päris palju, et näete, siin on mingisugune orienteerumisharjutus käimas just pärast seal. Ja tüdrukutest rääkides siis tüdrukud isenesest samamoodi, et kuigi ka neil on oma pidulik vorm, siis näete, siin on neil ka samasugune roheline vorm nägib poistel ja täna me ei saa enam öelda, et on väga erinevad tegevused tüdrukute ja poiste vahel. Tüdrukud teevad päris palju seda sama, mida teevad poisid tegelikult, et ühiseid asju. Kuigi tehakse ka sellist traditsioonilise asju, siin on selline tore pilt, kus siis on rahvariiete komplektis ja selline tegevus. Aga väga paljud tüdrukud tahavad siis just nimelt osaleda aktiivselt ka samades harjutuses, mida teevad poisid näiteks. Kõike see sama teha, mida poisid teevad. Näed siin. Siis kaitseliit kohtab erinevaid noorte laagreid. Et üks suuremaid on Spektr, mida siis see aasta kahjuks ei toimunud COVID-i tõttu, aga muidu toimuvad, kus siis on sellised sõjalised harjutused on keskmes, erinevad sõjalised harjutused, aga ka väga palju sellised seltsiüritusi tehakse. Ja Spektr ei ole ainult kaitseliidu noortele, vaid sinna see on avatud ka paljudele teistele koolidele ja noortele. Ehk siis tegelikult selline isenesest selline olek on alati lõbus, nagu siit näete. Ja kaitseliidu võib-olla kõige tähtsam ülesanne ongi see, et me pakume võimalust osaleda aktiivselt sellistes tegevustes, mitte ainult siis lastel ja täiskasvatel eraldi, vaid vastupidi kõik koos. Ja meil on tekinud sellised dünastiad, kui nii võib öelda. Kaitseliitlaste perekonnad, kes on kolm põlvkonda
ja üksikute puhkudel isegi 4 põlvkonda on siis kaitseliitlased ja kui me vaatame tagasi enne sõjaaegses aega, siis neid põlvkondi on veel rohkem teie tees, kes on kõik kaitseliitlased. Ja siin ma just tahangi rõhutada seda, et mis on nagu kaitseliidu fenomen, millest ma alustasin seda juttu ja mis on kõige suurem erinevus tegelikult võib-olla kaitseväest, on see, et kui kaitseväge luuakse, siis ta on selline, siis luuakse selline raam, struktuur, mis siis täidetakse siis reservväelastega. Võetakse siis ajateenijad, õpetakse nad välja reservi ja iga reservväelane saab oma koha siis selles struktuuris. Kaitseliidus on asi teistpidi, et meil on olemas inimesed, vabatahtlikud, kes tulevad organisatsiooni ja me peame leidma neile siis rakenduse. Meie peame leidma neile selle struktuuri, kuhu nad siis kuuluda võivad. Ja kõik ei ole need, kes püssiga tegelikult ainult riigikaitses on valmis osalema. Et väga palju nendest on ka neid, kes otsaselt püssiga ei taha. Umbes kolmandik Kaitseliidu liikmeskonnast on need, keda me siis ei nimeta kaitseväelasteks sõjakorral, vaid siis kes toetavad riiki teistes teenistustes. Hea näide sellest on selle aasta kevadine suur operatsioon seoses COVID-iga, kus Kaitseliit toetas riiki, erinevaid riigiinstitutsioone, toetasime politseid, tervisametit, toetasime kohalike omavalitsusi ja väga palju lõime kaasa just nimelt selles keskkonna hoidmises ohutuna, mida siis riik tol hetkel vajas. Ja ma usun, et päris suur teene oli Kaitseliidul just nimelt seetõttu, et me saime ikkagi suhteliselt kergesti kevadel sellest olukorrast üle. Noh, meie enda õppused ja harjutus selle all natuke kannatasid, me ei saanud neid teha, aga me oleme neid selle võrra rohkem teinud siis nüüd sügisel. Nii et, kelle isad emad on Kaitseliidus ja naiskodukaitses ja kes isa on võib-olla noored kotkad, siis tervitan teid meie sünnipäeval ja teistele ütlen, et Kaitseliit ei ole üldse halb koht, kuhu tulla. Vastupidi, Kaitseliit on täna väga prestiisikas ja populaarne koht, kuhu inimesi järjest rohkem on valmis liituma ning millel on väga selge koht riigi kaitsesüsteemis, laiapõhjalis riigi kaitsesüsteemis riigi toetuseks. Mul on nüüd tulnud küsimusi, miks ma otsustasin Kaitseliitu astuda. Vaadake, 80 aasta lõppe, 90 aasta algus oli see aeg, kui eestlastel toimus taas see vabadusvõitlus. Ja kuna ma kunagi ei ole poliitikast väga lugu pidanud, siis aga vabadustahe oli mul endiselt olemas. Mu vanaisa oli kaitseliitlane, kes mul väga palju rääkis Kaitseliidust. Siis tekkis tunne, et ma tahaksin panustada Eesti Vabariigi taastamisse ja see oli ka põhjus, miks ma siis Kaitseliitu astusin. Need märgid minu mundril küsimus, mida nad tähendavad. Need siin on siis erinevad aumärkide lõkmed, kui me nii võime nimetada, kõigi nende alla käib tegelikult rippuv mingisugune rist või märk. Suurem osa on Eesti omad, need et siin on kotkaristi, mis on siis Eesti kõige kõrgem aumärk, kotkaristi tunnused, siis on kaitseväelised tunnused, kaitseliidu tunnused ja mul on ka mõned välismaised aurahad siis, kui nii võib nimetada. Nüüd need tiivad on siis seotud sellega, et kuna ma olen eri operatsioonides olnud ja ka luures olnud, siis ma olen teinud oma elus päris palju langevarahüppeid ja osalenud siis erinevates langevarakoolides väljaõppel käinud. Nii et sealt on need märgid. Ja ülejäänud märgid on siis tegelikult minu koolitusmärgid, kui me nii võime nimetada. Nii, kõrgem aastasu on siis ongi kotkarist. Ja mul on kotkaristi 5. ja kotkaristi 4. Järg siis olemas. Milline on Kaitseliit 10 aasta pärast? Ma usun, et Kaitseliit on 10 aasta pärast suurem, populaarsem, ja märksa laiapõhjalisem, et me oleme siin väga keskendunud viimastel aastatel just nimelt selle sõjalise poole tegemisse, aga nüüd me tahame hästi palju teha ka seda,
et see mittesõjaline pool Kaitseliidust oleks siis, saaks korralikult jalad alla ja oleks kasulik siis riigile kriiside ja sõja ajal. Nii et, et ma usun, et, et Kaitseliitu leiavad palju rohkem inimesi oma tee. Lisaks sellele Kaitseliit on juba täna suur arendaja oma, oma laskeväljaõppe osas, nii et, et ma usun, et, et ka see, et me spordis saame rohkem panustada. Ja kui ma nii kõigele ametikohale on jõudnud teenistus, ma olen nii pikalt teenistuses olnud aastast 1993, ma liitusin siis Kaitseväega, olin siis toona leitnant ja olen siis täna siis brigaadikindraliks saanud, et minust vanem, minust nooremaid mehi on, on täna kindralid ja et see karjäär on suhteliselt rahulik ja stabiilne. Lihtsalt juhu ma olen siis hästi teeninud Eesti riiki. Kuidas saada noorotkaks ja kas selleks on vaja mingit erilist väljaõpet? Enne ei ole vaja mingit väljaõpet. Väljaõpet saatad organisatsioonis, aga noorotkad on olemas vist enam-vähem igas koolis on mingi rakuke olemas. Et, et tuleb oma õpetaja kaudu küsida, et ma usun, et on võimalik leida. Kas naised võivad kaitseliitlased olla? Jah, täna võivad. Meil on naiskaitseliitlasi ka, kuigi ei ole suurt vahet, et nii mehed kui naised saavad teha seda, mida nad organisatsioonist tahavad. Ja päris paljud naised, kes on naiskodu kaitses, on täna ka sõjalise struktuuri osa siis tegelikult. Kuidas on koroonakaitseliitu mõjutanud? Noh, ongi mõjutanud nii, et kevadel me aitasime riigi erinevaid teenistusi, ja seetõttu meie paljud õppused lükkusid sügisesse. Täna just oli, arutasime seda, meil on üks õppus veel tulemas, kas me saame seda teha või ei saa. Me praegu ikkagi tahame seda teha. Nii et, et on mõjutanud küll, aga õnneks sellist mingit suurt haiguspuhangut meil organisatsioonis ei ole. Millal võib noorrotkas saada kaitseliitlane või millal võib noorrotkas saada kaitseliitlane? Põhimõtteliselt on 18. eluaasta see aeg. Aga noor liikmeks saab astuda täna ka 17-aastaselt juba kaitseliidu noor liikmeks. Nii et, et me tahamegi niimoodi, et, et vanemad noored kotkad juba saaksidki teel kaitseliidu asju koos teha. Me oleme sinnapoole liikumas. Ja sellega on küsimused küsitud. Nii et ma tänan teid selle aja eest, et te mind kuulasite. Vaadake kindlasti kaitseliidu kanaleid. Vaadake, me oleme hästi kätte saada nii Facebookis, kui ka sotsiaalmeediate erinevates muudes kanalites ja kindlasti elage meil kaasa. Ja tulge ja vaadake organisatsioonisse. Head päeva teile!